Kanbanwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog Kanbanwaan. Tingog Kanbanwaan. Digdi sa DCGB. Sige. Diyos marhay na Lunes na pagkaaldaw na naman sa Satuya Agabos. Kami minapaabot giraray nin pagrespetar sa lambang miyembro kan sosyedad asin kan familia. Orog sa Gabos itong nagpapadagos man na magantabay sa programa man na Tingog Kanbanwaan. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday. Ano man ang kasiributan, dapat ang mahal na Diyos anipigpainot niya to sa Gabos ngunyan pong fet sa 12 kan bulan po ning Hunyo taon 2023. Aldaw kan sa tuyang independensya kan Republika kan Pilipinas. Aldaw man kan charter creation kan siyudad nin Legazpi. Ano man po sa indong pinagkakasiributan, mga karpenteros, security guards, para sira, para mga teachers, como holiday ngunyan. Diyan tabi sa mga opisines di gobyerno, nakabakasyon ka mo. And kadaklan man sa mga pribado, apera kan mga nag-o-overtime asin nasa emergency. Naglalaom po ang Tingog Kanbanwaan na yaom po kamo tabi nag-antabay man. Sundo kitang alas 10:30 nin pagkaudto. Katuwang tadyan ang pag-iribata sa news team. Nangingenotan sa muyang field commander Chief Jimmy Nasalita. Tarabang-tabang Ans Galero, Joshua Bino, siyempre sa kuya pangduang kompadre Pading Alar Mario and Pading Jomar Bien sa Manibela sa Mubil an samuyang mata dyan sa kalsada Henry Mata. Mantang sa control technical sa radyo sa AM band yaon po dyan ang samuyang Chief Tech Ramir Tanay. Siya ang nag-broadcast po kan samuyang programa sa ere sa traditional radio. Yan po nanadadangog nindo sa indong mga radyo. Diyan sa Katanduanes marhay na aldaw, Sorsogon, Masbate, Kamsur, Kam Norte. Sana po nadudurudagdagan man sa tuyang paraantabay como fiesta official lang. Mantang kamo dyan nagluluto kan sa indong pangudtuhan. Gamit ang Petron Gasul, Petron Gasul, kapartner na po yan kan kusina, kan lambang kusina, kan Pilipino. Kan mga Pilipino sa halawig na panahon, sagkod ngunyan. Mas lalong minasira man pangutuhan pag Petron Gasulan sa tuyang kaibanan sa kusina. Dabi, good morning dyan sa Indo. Sir Atu Lim sa Top Gas Petron Gasul sa Daraga. Dyan sa Daraga Albay sa may saudan sana. Maray na aga Sir Atu Lim. Siyempre sa newsroom nag-aantabay po, nagsusumada kan mga istorya national, international, lokal. Nangingenot nagsusupervisar si News Director Mardela. Katuwang dyan si Angel Mustasa, Jen Matthew Balyaran. Igwa man po kami sa samuyang social media platform yaon dyan si Jimos Barrios. Katarabang man, nagbo-broadcast man po kami sa internet. Haloy na po, haloy na, nagbo-broadcast sa internet. Sa DCGB News Online asin sa YouTube. Yaon dyan si Richard Astor, asin si Tricia Marie Litana. Tricia Marie Litana. Ako po ang sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Okay, sige tabi bareta ni Angel Kasubago manungod po ini sa price freeze kan LPG. Yung Department of Energy nagpaluwas na po ni orden na day maghiro ang presyo
pwede siguro mag-ababa, dahil lang maghalangkaw. Yan, digdi sa probinsya nin Albay. Ta igo po nin pigaagihan kitang kalamidad. Ining may kinaaraman sa peligro kan bulkan mayon, nasa alerto level numero 3 kita tabi. Efektibo yan 15 dias poon Hunyo 10 ang price freeze para sa gabos na liquefied petroleum gas na nasa cylinders. So 11 kilogramos pababa, and ang mga kerosene products dahilan sa pag de-declare baga kan Albay bilang nasa estado de calamidad. So that's until June 23, 15 days. Yan na price freeze sa mga gasuap ak ining petroleum gas. Yan, okay. Kaso nakagipang semana, nakahuron taman si Director OIC Dindo Nabol kan Department of Trade and Industry, and sa iya na pinagkonfirmar na mapautuban ang DTI Bicol digdi sa Albay nin price freeze duman sa saindang mga prime commodities tabi nasakop kang Department of Trade and Industry, yan na sabon, gatas, asin iba pa na nasa irarom kan sa indang jurisdiction. Kaya lang inipo na petrolyo ang igo kainining deber jurisdiction ang Department of Energy. Yan, the question is, daiman bagadig dining opisina ang DOE, daiman ning regional office ang DOE sa inman na lugar sa Pilipinas, lalo na digdi po sa Bicol. So sa kita tabi, mahagad ning assurance na ining sa indang advisory masusunod nin marhay kan sa tuyang mga amigos dyan sa petroleum industry. Yan, that's the question. And duman naman sa DTI, yung sa price freeze, nalingawan talang ihapot kay Director Nabol kung sagkod no arin an effectivity man kan price freeze ta kung ikukonektar ta baga ini sa pagdedeklarar kan state of calamity, gari nagiging silensyo baga ang mga lokal na gobyerno kung naglilift na sinda kan deklarasyon kang state of calamity baga pakatapos kang kalamidad. Inda ko sa natabi kung nalilingawan ko lang na igwang kaipuhan man na deklarasyon an man na lokal na gobyerno stating to the effect na minadeklarar na tapos na ang pagiging pagkasairarom sa estado de calamidad kan sa rong lokal na gobyerno. And then and only then siguro makaka-lift naman kan price freeze ang DTI. Yaputa daw kay kunyan managad. It's logical na araw ka nang mangyayari, tadain naman nga ning kalamidad. The question is, so DTI baga ang sa indang pinagbabasaran official na dokumento so pagdeklarar kan estado de calamidad tanganing makapag-implementar naman sinda ning price freeze. What if kung tapos na so kalamidad, tapos dahil nagdideklarar ning lifting of the ikaitong so pagdedeklarar ning state of calamity, paano ang kunyan? Paano ang sistema? Adeta, inda ko sana, pardon my ignorance again, kunigwanin pinagigibo na lifting kan declaration of state of calamity ang mga LGUs, and absence of which, i-steady man kan DTI ang kwan, an sa indang price freeze. Aber apudanta daw si Director Nabol tibaad lamang available ngunya na pagkaaga. Buda kada yun aramon ta naman kung nagmo-monitor na sindakan ining mga commodities na nasa irarom kan sa indang jurisdiction kan Department of Trade and Industry. Nasa linya po si Director Dindo Nabol kang DTI Bicol. Director marhainal daw si Pio po kan DCGB tabi.
Ay, maraming daw, Sir Pio. Opo, thanks for taking our call. Director, primero po, kan nakagibagang semana nakahuron ta ka manungod duman sa pag imponer baga nindo kan price freeze baga tabi, Director? Opo. Opo. Now, ang basis ta kay ito is yung sangguniang palalawigan resolution. Ano po? Yeah, declaring the province a state of calamity. Opo, without which day kita makaka-imponer ng price freeze. Ano po? Ayun po. Oo. Ayun po. Declaring an area as a state of calamity is saro po yan sa mga basihan para mag-declare kitang price freeze. Oo. Now, pinag-iisip mi digdi, one logical question is, kung daay man tabi nag-lift ang anuman na lokal na gobyerno kan deklarasyon kan state of calamity, can we lift the price freeze tabi na pinag-imponer man yato without itong so pag-lift man kan papairarom sa state of calamity tabi, over? Arag po kayan, after we issue ka itong price freeze, iba po yan 60 days para implementar po yan na price freeze order. Or unless lifted earlier kung okay ang sitwasyon. Pero as of the moment, data po yan na hiling taaramtaman sana ang sitwasyon kang mayon, bulan baga po ang pig halata ka ini bago ini magpundo. So the initial effect on price freeze will be perang bulan po tabi, Director? 60 days po, 60 days. Okay, 2 months. Now, if after 60 days, halimbawa, dai naman so piligro kang mayon, pero dai nag-resolution sa sanggunian na i-lift na yung deklarasyon kan estado de calamidad, can the DTI motu proprio lift also the price freeze imposition, over? Yes po, automatic mo po yan. Kasi it's under the law na after 60 days, pwede ka nang i-lift. Yun, after 60 days. Opo. Even without the lifting man kan na deklarasyon kan sanggunian. Po. Oo. Ayun, 60 dias na pala ng lifespan kan. Pero, can we still extend itabi, Director, sa 60 days? Yes po, kaya i-assess na po ang situation kung dahil pa man yan nag-lift ang ang provincial government o ining sanggunian and aktibidad kang mayon, therefore we reissue another price freeze order. Ayun, okay. Ma-reissue ka mo ning another order good for 60 days. Yes po. Ayun, arog pala nun kan Pero prerequisite ito tabi, Director, na resolution lifting yung imposition kang pag-lift man kan estado de calamidad? Not necessarily po kasi nakabuktak lang din sa batas after 60 days or earlier pwedeng i-lift ang price freeze order. Kan DTI. Opo. Ayun, opo. Yung masanatabi, Director, and kumusta na po ang monitoring niya to duman sa mga commodities na nasa irarom niya to sa price freeze? Pigilan ko po sa report niya na aga kasi kahapon nagreluwas yung mga tao sa mga iba-ibang munisipyo digdi sa Albay. Finalize po ang report but based on initial report na nakalog sa ko, may mga po pang problema sa presyo lalo na tapos sa inventory level kan sa tuyang mga basic necessities digdi sa probinsya. Ayun. Tapos po kami nagmo-monitor. So that's the new twist mo yan kan istorya, fresco na nagpaluwas sa kamunin mga tao na tabi nagmo-monitor na and initial day manin movement pa sa prices tabi, over. Ay po, opo. Tama po yan. Opo. Yung DOA, although yung ining sa petrolyo bako naman nindo ining cover tabi sa DOA na tabi ini, Director, po? Ayun po. Kaso yan po na yan na petroleum products, ang covered man lang kang kung let's say ma-issue ang DOA kay price freeze order man, LPG man lang po, tayo man lang ang basic. Ayun. All the other petroleum products, dahil man po siya makasabay sa basic necessity. Ayun. In fact, yung DOE tabi, Director, nagtaon naman mananggad, nag-advisory na ning price freeze sa mananggad sa LPG. Iyo po. But the problem is yung DOE dining regional office magadig Director na pwede tang makuan. Yan nga po ang problema sa digdi kasi dahil sinadigding maski satellite office. Daing maapudan na Director pareho mo tabi na naapudan mo anytime. Ay nako. So yung masanatabi, that's the new news. Bagong bareta hali dyan sa DTI. Nagwagas na sa inyong mga tao, nagmo-monitor na tanganing ma-implement ang price freeze tabi, Director. Ano po?
Ayun po. So at any time kung maka-produce na po kami kay itong summary so report, i-share me po sa Indo. Okay, thank you so much Tabi Director. God bless, mabuhay. Thank you po, Sir Pio. Thank you so much. Mga tugang si Director Dindo Nabol kang Department of Trade and Industry Bicol, manungod dyan sa pag-monitor niya to kan mga pangyari sa palibot in relasyon kan sa tuyang pinaghampang na kasiributan, darakan, peligro kan, bulkan mayon. Sa mga nagluluto dyan ng paksiw na rayado. Ang oras niya to, madali na naman na mag-alas 9:30. Taon-taon, itatarap ko sa indong oras. Igwa ito ng sponsor. Ano, sige. Report mo na sa luwas. Hali dyan sa lugar ni Compadre Ngal. Padingal, what's happening? Good morning. Yes, good morning, Abis Padi. Kalayaan o kay ang kalayaan dapat gamiton ako para sa diri kundi sa pagserbisyo sa kapwa lalo digdi sa mga Albayano. Ini ang naging naman kan mensahe ni Gobernador Attorney Rex Lagman o yan digdi sa pagdripon sa Piñaranda Park o na sa tinawanin doon ka na Gobernador na ang kalayaan ta na tatmasa ko niyan, dakulao na bagay ining dapat ang gamiton sa pagtabang na maposwan ang probinsya Kanalbahay sa paginin serbisyo. Manatiling tapat sa kapwa, sabi niya. Ini ang tinawanin doon kan Gobernador sa hampang kan kanako ng mga bisita o niya na pagkaaga hindi sa pagselebrar kani kasi 25 aldaw kan kataringkasan man ikasin 4 taon at Saturday celebration man kan siyudad ni Legazpi. Yun, okay. Yan pa, sabi, panagihan update sa Piñaranda Park, Al Mario, DCGB. Salamat, Compadre Al, sa mga dagdag na istorya hali dyan sa Peñaranda Park and saro yan sa mga mayor na okasyon na nakatalaan mo yan. Inda ko sa natabi, pardon, dahil ko lang na monitor ka sa bagong maray kung igwang naon nabitan. Yung civic and military parade, tuloy ba? Diyan na hapon? Okay, tuloy. Yung civic and military parade. And inda ko man tabi kung nag-abot na as per schedule, mabisita man digdi si Director o kaya si Secretary Sulidum. Yan, siya na bagang sekretary mo niyan kan Department of Science and Technology, nakatalaan na magkaigwanin briefing diyan sa Blue Room, sa Laukan Blue Room kan Kapitolyo Provincial, kahampangan sa tuyang gobernantes. Ano? Yan. And diyan na hapon man nakatalaan man si Secretary Abalos kan Departamento kan Interior asin lokal na gobyerno. May mga follow pa kita diyan sa luwas. Kumpadre Ngal again, what's happening? Yes, sinagdag ko lang tabi pa din naman sa pick-upot mo. Confirmed tabi, alas 2. Imbes na alas 3, alas 2, ang Civic and Military Parade, mahali iyan digdi sa Villamor, going to Peñaranda Park. Yan ang latest na announcement digdi sa Kapitolyo, base sa itig pahayag na digdi sa ampang kaning mga audience digdi or sa okasyon sa Peñaranda Parks. Itong pag-abot ni Director Solidom kan VBOX, schedule yan tabing o niya na pagkaaga pa de, alas 10. Yes. Pwedeng mabuti yan digdi sa Kapitolyo si Secretary Solidom. And at yan na hapon naman sa Governor's Guest House ang pagbisita man ni DILG Secretary Benhor Abalos. Iyo, Ilan tabi? Inibagang si Secretary Solidum, haloy iyan na niig kun bagaman ni Mayon Volcano. Aram niya man ang bituka kan Mayon Volcano. Kaya at yan gather kita ki mga importanteng informasyon man sa pag-abot kanin ni Secretary. Roger, sige Yan kumpadre. tabi, rendiyo na lang naman sa informasyon. Thank you. Thank you so much kumpadre Ngal sa istorya hali dyan sa luwas. So life goes on digdi po sa Satuya sa probinsya ng Albay. We pray and we sabi na nga ni just be prepared and bago kita bago sa araw kaining sitwasyon. Taod-taod may babasahon ako sa indong sarong Facebook page man
And i-acknowledge niya to so nag-post kanit for us to ponder on things ining may kinaaraman sa pagpuputok kan bulkan mayon kasubago baga nakahuro na ni VP Henry ang mga opisyalis kan FIBOLCS and it was explained exhaustively. Maliwanag na po, mahiwas, saloy, halawig, and nasasabutan ta na ang sitwasyon. All we have to do now, digdi man sa programa, is to monitor ang reaksyon kang publiko, ang nangyayari sa satuyang palibot. And kung igo mga fresh na impormasyon man na ipipaluwas, ang pwede tama na makahurong digdi sa programa, we will do it to the best of our ability and DCGB will be there to guide, to inform you. Sabi na nga ni, DCGB keeping you informed. DCGB keeping you safe. Oras, Pilipinas. It's 9:26. An oras hatod sa Indokang Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Maraming love na moments sa trabaho? Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, gawing shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayan ni proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon ng impormasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ako po si Matilde Riola, presidente ni Kan Women Planters of San Juan, idi sa Banwaan ni Kan Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kami mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinagpundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan samong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo, buko sana sa mga taga-idi samong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Looking for healthy coffee? Here is First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Get your daily cup of coffee now and experience the amazing health benefits of First Cafe. Compact with 20 active ingredients. Coffee, then dairy creamer, stevia, acai berry, green tea, mangosteen, barley, turmeric, grape seeds, moringa, ginseng, agaricus, paragis, spirulina, tongkat ali, cinnamon, guyabano, ginkgo biloba, insulin powder, and vitamin C. First Cafe 20-in-1 healthy organic herbal coffee. Something different. Distributed by Unique Beverages Trading.
Ang First Cafe ay mabibili sa mga sumusunod: TGP Legazpi and TGP Daraga, Legazpi Generic, Legazpi Public Market, Yashana Mall Supermarket, TGP Albay, Ultra Drug Albay, Creams Variety Shop, LCC Mall. Nong Smith Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Smith Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Wag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice, kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule Asin Syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi. Plemex. Vitex Nagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ito pong corn coffee, nung hindi pa ako umiinom nito, may hyperacidity ako. Nung simula ko pong sumubok nitong uminom, tawa naman po ng Diyos, maganda ang pakiramdam sa akin itong corn coffee na ito. Kaya ito na po lagi ang iniinom ko. Ako po si Rani Oscuro, taga Son Juan, Pagbubungon, Santo Domingo, Nagua, Camarines Sur, 52 years old. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up pa ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang Generica para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache, at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neozep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ko. Neozep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neozep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kan Banwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Chief Tech Ramir. I-connectar niya to kay kumpadreng Jimmy ang linya. Ang sabuyang Chief Reporter, kumpadreng Jim, what's happening? Yes, salamat Dabi pa rin maray na aga sa mga dagdag niya itong bareta. Matrabaho mo niyan
mga membros kan Philippine National Police na iguanin na normalidad an Bulkang Mayon dahilan ta itong mga barangay diyan sa pamitisan kan Bulkan na hinarali mga tao dahilan sa peligro kan Bulkan an mga pulis plus itong mga evacuation center iguanin mga designadong pulis na nagbabarantay. And maski nga ni dahil naki mga tao dyan sa may pamitisan kan Bulkan pagkabanggi, maski aldaw tabi pa di, igwa dyan in 24/7 na mga pulis na nagbabantay. Dahil anta kung iguanin mga magpupuwersa na magbabaralik, at least masasara kaining mga pulis na nagbabantay sa mga entrance pasiring sa saindang mga barangay arog digdi sa Maninila, Tandarura, asin barangay Sitio Basiao kan Mulad Bukad Grande sa Banwaan kan Ginubatan. Yaon man nagtatabang man natural so ibang barangay officials tanganing ma-identify ninda an mga residentes na pwedeng magrala o giraray para mag-uruli-uli sa saindang mga pinaghalian ng mga barangay dahil ang tasangunyan medyo may aktibidad ang bulkan talagang gusto ninda na masirungo na dainin mga taong nagbabaralik-balik yan sa mga barangay na delikado sa Bulkang Mayon tabi pa de. Roger, ta duman sa paghururon kumpadring Jimmy, tama yan na obserbasyon na dyan na implementar na strategy na ma-secure man agad kan mga lugares na iyan na pinaghalian is yung Philippine National Police. Right. Then mayor na pigaaragihan na identified routes to and from dyan sa lugar na pinag-iribakwar na mga tao is the Philippine National Police. Suduman sa mga surusikreto baga kumpadring Jimmy na mga pig-aragihan na bako mayor na agihan ang nakalatag dyan yung Puwersas Armadas. Yeah, dahil talagang malulusutan. Dahil malulusutan ta. Igo baga dyanin mga matibay maghanap ng lusutan. Lalo na talagang taga dyan. Sa mga terrain, aram nindan mga terrain dyan. Ngunyan, basado di kita, kaurong ko pa sa nangunyan si Chief of Police Larry Prepotente, kan ginabatan na PNP, katabang maninda so mga barangay tanod, kung sa mga pwedeng liklikan o agihan, ito ang mag-guide sa mga polis. Pero anday masigurar sana ni Chief of Police Larry Prepotente an sa pagkabanggi tabi pa de. Natural tao manan polis. Bako man gabos na oras mababantayan ni masisirip gabos na anggulukan barangay. Ang sarap ang pinag-iiskusar ninda na daiki makalusot na mga marautang kaisipan na magbintahe, mga bas. Pero pasalamat an Chief of Police sa nagkapirang duang aldaw o tulong aldaw na ngunyan. Daiki report ni mga kapangabas dyan sa mga lugar na hinali sa mga tao. Okay, sige di. Siguro we will assume na gabos nang dapat na mai-akwat na personas sa pinagdeklara nilang dapat i-evacuate, nakasaray na siguro ano? Nakasaray na. Ayaw na duman sa Mauraro. And inda sana kung niguang malusotan o makalusot. Pero sabi ni Chief of Police talagang 24/7 sila. Yaon sila dyan sa may pamitisan kan Bulkang Mayon. Sige daw. Sige, okay. Iyan tabi pa diyan sa tuyang mga dagdag na impormasyon halidigdi sa hampangan kan munisipyo kan Ginubatan haros na nakatapos pa sa nakaitong sa aktibidad man ngunyan may relasyon sa Independence Day. Resalaying itong sa mga baburak ito sa may monumento ni General Simeon Ola. Uminugbon sa kabayo ni General Simeon Ola. Iguana dyan. May ugbundig di sa baba. Sa kaloy-aloy yung panahon, nagkaugbon man, naka-score manggiraray sa kabayo ni General Simeon Ola. An marawat ka na, pigiling ko digdi. Kung may kasugno na si General Simeon Ola. Iyo na nga ni anong bantayan mo dyan. Iniling tutulo sa kabayo niya. Kamay naka-upot ng sarong baby girl. Iyan ang ba na kulaw na istorya. Kung iguana ning kaupot dyan si General Ola, pwedeng magdeklara na dyan ng lay martial si Mayor Chino.
Pero ang state of calamity, doble. Doble. Dahil man nakaupo, dahil man kasugno, bibi. Pade. Sige. Yan, tabi pa mga dagdag na informasyon. Jimmy, nasalita din si Jimmy News. Thank you so much, kumpadreng Jimmy. Hali dyan sa ginubatan. Maray na aga kay kinatawan Bert Borja. Barkada niya to, dati man ini nagkapot ng pwesto, dating naging kinatawan, naging vice mayor, nag-alkalde man dyan, OIC sa Pulangi, nagkapot man siya ng pwesto dyan sa Pulangi. Maray na aga tabi, isay mo, amigong kinatawan Bert Borja dyan sa Pulangi, Albay. Yan, let us sabi na nga ni give credit dyan sa mga nagsasakripisyo man para masecure ang satuyang mga kahimanwa, lalo na ini mga Philippine National Police, as in Persas Armadas, iba pang line agencies, gabos na nagtuturuang-tuwang, be it private or government entity, para isalbar ang satuyang buhay kontra sa peligro kaining bulkan mayon. Ang sabi nga ni Congressman Joey kan 2nd District, bear in mind na sa satuyang kasiributan na ini, ang sa iyang abiso kaan is policy ni Congressman Joey, digdi sa 2nd Distrito, the less iyon ang mas vulnerable. Kitang mga tios ang mas vulnerable sa arog kaining sitwasyon de peligro, na iyo ang dapat natawan nin nakakanigong atensyon, proteksyon na singiya ipag-aataman. The less are more vulnerable and zero casualty is non-negotiable. Iyo ang pahayag ka ni Congressman Joey, at least digdi sa 2nd Distrito kan Albay. And we also have to remember na dating gobernador manan, and ayan na sa iyang ipinagpapahayag na mga policies, guidance, makulang para digdi sa 2nd District. It should be, sabi na nga ni, applied in general. The less are more vulnerable sa araw kayo ng mga oras. Kaya dapat dyan naka-sentro ning marhayan sa tuyang pag-aataman sa mga tao. Iyan nga ni ibaga na pagpapalinya Chief Tech Ramir kan mga pagkataon ning ayuda sa mga evacuation centers. Ang sabi ka, nang ideya ka ni Congressman Joey, mas maray na itao mismo duman sa kwarto. Dahil na pagdagdagan pa ang tios, kuwang kan sa indagdigdidad na malinya ka dyan na garu ka alabado na nagahalat na sa turno mo, iyon naman ang gagaw-gawan ka kan tabang. Kung mapopwede, ang sabi ni Congressman Joey, ito pa, maging kan gobernador pa siya kaan, ining mga relief agencies, be it government, non-government, o ano pa man na mga agencies na nagtataon nin tabang, kung igwaman sa ng tultul naman power, o makapag-device nin maray na sistema, itarao mismo duman sa kwarto. Itao duman sa kwarto na yaon sa mga pamilya. Dahil napagdagdagan pan sa indang pagsakit, pagtios, malinya ning kahalawig, marisibikan mga ayuda, much better na so dignidad ka itong mga yaon dyan na nagtitios na nga nasa peligro pa, mapreserbar man. Itao niya to, igaw-gaw mismo sa kwarto kung mapopwede. Dahil na pagdagdagan pang agony sa indang pagkuangkan dignidad, igwa na nga nining problema sa ining peligro. Mahalin niya ka pa diyang kahuro halawig. Siguro mag-device, tama man mag-device nin pa sistema, manpower sa mga aid agencies, or ito mismong sa mga yaon dyan sa evacuation centers. Maggibosinda dyan ng parang set of governance man na pag-igwang mga ayuda, sige na, hain so ayuda para sa kwartong ini, aalsahon mina duman, taduman mina ni distribute mismo tabi. Much more naan sa tuyang mga tao, parte ang kapinagasabi ni Congressman Joey, ang 2nd District, the less are more vulnerable, tawan tasinda ni nagkakanigong tabang. 15 minutos antes mag alas 10, Ans, good morning, please go ahead na.
Good morning sa Pio, good morning sa mga parantabay. Sa mga dagdag man niya tong bareta, maugma ang LGU Legazpi na napuunan mo niya na pagkaaga ang selebrasyon kana 64th Legazpi City Charter Day. Ini ang sinabi ni Alcalde G. Rosal matapos na magkaiguan ng joint celebration ang gobyerno probinsyal Canalbay sa pangenot ni Gobernador Attorney Edsel Grex Lagman. Asin man ang LGU Legazpi may kinaraman manigdi sa Independence Day asin Charter Day. Sigun kay Rosal, saro ini-ehemplo na dapat talaga magtatarabangan ang mga LGU para sa kauswagan kana sa tuyang mga o kan sa indang mga kahimanwa. Dahil sa ini daw dapat na ini mga selebrasyon na ini iyo ang magsirbing inspirasyon sa mga lideres ko niyan na ipadagos ang kumbaga trabaho asin responsibilidad para sa ikakagayon kan sa indang mga constituentes. Sigun pa sa iya importanteng balikan man giraray kan mga albayano asin lalo na kan mga Legaspeño ang istorya kung na paano namok na sa tuyang syudad asin ang mga naging sakripisyo kan mga nakalihis pang panahon para sa nasa presenteng sitwasyon. Ini man ang tubtang kan pahayag kan alkalde. Ilang sakripisyo maging inspirasyon natin habang tayo ay nagsusumikat ngayon na harapin ang mga bagong pagsubok ng ating henerasyon. Palakasin ang ating minamahal na lungsod ng Legazpi para makapagbigay ng oportunidad sa bawat mamamayan. Gawin nating inspirasyon ang mga aral ng nakaraan upang makapagbigay sa atin ng sipag at determinasyon na gawin natin ang ating responsibilidad. Naging solemne Sir Pio ang aktibidad matapos dyan sa Peñaranda Park nagkaiguan ng wreath-laying ceremony adigdiman sa monumento ni Miguel Lopez de Legazpi sa City Hall. Mientras na sigon man sa alkalde saro pa sa handa nindang aktibidad apera kitong civic military parade ngunya na alas 10 din pagkaagay guaman ni Independence Day o kaya 2023 kalayaan job fair dyan man sa SM City Legazpi. Yan, okay. Magayon na paghiling-hilingon baga the city government and the provincial government nagkakasararo ngunyan sa aktibidad naan Yes po. O yaon si Governor Rex, yaon si Mayor G. Actually magayon kasubago Sir Pio after kining wreath-laying siyempre nagtong honra sa mga miyembro kan na uniform personnel, nagbeso-beso man si Governor Grex and si Mayor G. Sana itong sa mga grabe pabagaan pagka hardcore i-aplikar ta na so pagkata halatun tanda lang ang magiging desisyon kang korte kung ano mananggad bako and we must go with our ordinary lives. Yes, tama. Yung baga tailingan na so doon nagbeso-beso pa sinasabi ko sa iyo. Tapos ang mga board members kasubago obserbaran ta kaibahan sa mga city councilors kan Legazpi urubos man sinda Sir Pio urubos man should I say and nagtitirenohan man okay man so kumbaga pagkikitungunin ta kasubagong paggibo kan selebrasyon di ang mga taong anday baga nagpapalusing kung ano pa man na invectives against each others. Yes. So mga nasa barangay man nasa Facebook man sanan mga lang iisog. Iyan sana. Ay, naku, magatabi, ade. O di, alas 10, duman sa Blue Room. Baad alas 10 sa Blue Room naman. Bisita, Tapos si Abalos. Abalos, alas 2. Gulpian ni Escaramusan mo niyan. Sabi baga ni Bakulkol. Bakulkol ito ni Director Bakulkol Campibox, eruptive stage na yan na sa tuyang bulkan mayon mo yan. Sige. So, iyan, aros siribot mo niyan digdi Sir Pio, sa syudad kan Legazpi, ibang parte kan Albayta, kadakol ang nag-aarabutan ng mga kumbaga kalihim kan gobyerno dahilan sa pero sa Independence Day of course ining pigbabantayan tang pag-alboruto kan Bulkan Mayon. Roger, sige. So ang na Sir Pio haliman digdi sa Albay District kay Bahan Siboy sa Mobile Ans Galero DCGP. Salamat Ans sa istorya haliman diyan sa Albay District Kasubago joint celebration kan city and province kaining Katalingkasan and Charter Day celebration man kan Legazpi. Ano po? Sige, yan tabi may mga mensahe man kita digdi. Meron din tayong dalawang tagapakinig. Baka sa dahil may tumatawag.
Sino kaya to? Sandali muna. Baka reaksyon man ito sa programa niya to, sa Tingog. Hello, good morning po. Good morning. Yes, ma'am, good morning. Happy Independence. Opo. Bago na tayo ang number ko. Ay, si Madam Rose. Oy, kamo Madam Rose, ang sa indong location diyan, City Hali sa Bulkan? 78 kami. 7 to 8 kilometers? Pag nag-puso na talaga, higara na kami sa evacuation. Iyo pa ready kamo kan P-Bulks mismo ta once na pumait iyan, i-extend yan sundo sa 8. Permi kami kayan. Magayon baga so taramo ni Congressman na kung pwede ihatod na lang sa may pintuan mismo kan mga evacuate. So kay Congressman Joey na Paano kaya kami baga permi kami nag-evacuate? Nahiling mi pag oras na burukudan ang mga naglilinya pagkatapos sumay saraday na ati hirak man. Nagdodoroman tapos mainiton kanya-kanyang dara. Ang pinakamaraot lang na parte, so mga private na nagtatao, maduman iyan, ang dara kaiyan may release na dara. Papipirmahon lang kaiyan kung sisay and ma-receive, pero di man yan tatawan. Mga private? Nangyari na yan sa Mocan 2018. Pinapapirma lang, pakapapirma, matao kidiit sa nagpirma, mahalin yan dara contract ang pang-relief nila. Baba, saan adain na yan mautro? Iyo nangyari na yan sa mo. Tapos, mga may harong na duman sa evacuation. Sa ako niyan, sa relocation site. Tawan manindang chance sa mga daing harong na makalaog sa evacuation center. So, mga ma-evacuate na talaga na daing harong na permanenteng tao sa kan relocation dahil na iyan nalalaugan. So anong nangyari? So mga igwang harong iyo palugod ang nagpapahakot pasiring sa evacuation center. May punto ka man Madam Rose, so dahil talaga ning harong yan ang tamungkan may maglibot with diso naglista kan inot pa kan sarong bulan siguro mga April ito or March. Tinaraman mina na araw kaayan ang problema na encounter duman sa evacuation center. Ngunyan ang hapot ko, gurano ka preparado ang evacuation center na kung may tubig o may CR sa laog. Okay. Garo hidali, bako na hiling mina, igwang mga evacuation center na bako preparado pa. So, mga evacuate man tabi, na igwaman sa nangdarang balon na maluluto, dahil nango na ipag-asa sa gobyerno na mapapakaunon sinda. At ako sa igwanang darang sapna, magsapna na. Sa igwanang darang tamong banik, daraw nango na. Dahil nango na mag-asa na, dahil nga kaming banik, dahil kaming tamong hata, sa lao kambulan na dahil nag-usot o taon, dahil kamong balon, dahil kamong haro, ay larang ganit. Yan. So, dahil kita magpagabat, sa magpaparabang-tabang, lalo sa kamalik, tabangan ang kamalik. Buda, ini baga Madam Rose, kung nakita, bako nakitang bago digdi, aram ta na ini. Bako ini, ining nangyayari ini, bako ilangon yan. Kung tutuusin nga ni, irintrimisan mi digdi, pirmi na iyan, tuod na. So, magkaikuha na kitang disiplina, na ipag-asa sa gobyerno pirme. Igwa kita, pag nagdalaog-dalagan sa paghanda ka na kung ano ang madadara mo, na ikaw makapagabat. Kung may magtao, salamat. Kung di ikang tao, di ikaw na pala makatan. O di, paano kaan kung mabahog maning urig si Chio Floreng? Yan. Ang DSWD ping, igwa pirme yan, tigtataong malong. Lagi ka. Igwa tigtataong baning. Itagwang tigtataong trapal. Nata. Una sa paghuna mo, kaya masasaruan mo ako.
Sir na iyan, igwang tamong pinayapit tataon, talong, kapal. Nakaumpa ka iya. Kung siya nagabagang gusto, magigong paagi. Sige, Madam Rose. Sige, thank you. Naghahalap na lang kami para manuarin. Tamada naman ako kitrapal tapos tamo. Lagi ya. Sige, thank you. Salamat, Bye-bye. Bye-bye. Para mo, bako na kita, that news, sarong ka ining sitwasyon tabi. Ang tanan mga pasistema. Okay, sige, tama ito. So, pinagsasabi ni Madam Rose. Sabi digdi, oy, si Sir Tat na Padua, good morning. Sabi ni Kong Joey, dai maglinya. Pwede tabi ihatid digdi sa house. Salaton ko po. Thanks. Ay, Tat. Ining Tat ni Neo. Lastikon ta ka dyan. Idadaraon sa harong. Sabi digdi, Sir Pio, ano po ang mangyari kung alert level 4 na ang mayon? Dahil na po ba laog sa work ang mga government employee? So mga nasa evacuation center, pwede magduman na sa natabi, sa mall, tamay CR, magayon pa. Nice idea. Ano pwede yung magatabi na? And ini po na kahaputan mo, pag mag-alert level 4, kung ano ang magiging patakaran kan gobyerno sa mga matrabaho, both public and private, kung malaog pa. Pero kita digditabi, Chief Tech, kuno rin sa peligro. Yung nga, iso pagpatrabaho sa to. Lang yan. Pandemic ba niya kung ano? Anong dahi ka mong log? Iyo nga na iso pagluwas ta nga ning magtrabaho. Well, anyway, nice point ta sa muya yan na ugi doon if mag-alert level 4. So mga trabaho sa gobyerno o sa pribado kung ano tabi yan. Nice point And igwa pa digdi, sabi na 8430, tama yan Sir Pio, ta sumaluya na dai naman kaya magpila, minsan suapo iyo pipapila, na dai ngani kaya magdara ki 5 kilong bagas, buda sarong galon na mineral water. Kaya maray na an obserbasyon na yan ni Congressman Joey. In fact, bako lang iningon yan obserbasyon ni Congressman Joey. This is his policy. This di pa kay to kan gobernador siya. Takan gobernador baga si Congressman Joey kay to, remember 2018 and 2014 yata yon. Nagkagukatinin massive evacuation digdi sa Albay na inabot nin Christmas ag New Year. Iyan supatakaran ni Congressman Joey. And duman sa pighurunan mi ni Madam Rose na Grahida, itong su pagbawki urig, igwan ni pigapod na dapat psychosocial component tabi Chief Tech Ramir. Ta sa kahalawigang kang panahon, dahil taisi, long range duration ini, dahil taisi, kung rin mapusngak nin todo yan si Bulkan Mayon, although the parameters are there, aabuto niya ning boredom sa laog kan evacuation center. Aabuto niya ning boredom, sisay man bayan mamumuyan na mahali ka duman sa imong estada, no matter how simple your place of abode is. Para rihutang payag, nag-star kita sa boarding house o kung ano, papahaliong ka, maduman ka sa evacuation center. Iba po ang setting dyan. Ibang setting dyan. Aabuton ka dyan ng boredom. So, this needs psychosocial care and that includes yan biological need kan sa tuyang mga kaymanwa. Kayto, igwan ng pigigibot Chief Tech Ramir, narumduman mo so pigapod na conjugal stab. Yan. Titawan ng mga stab, nag-device kayto sa Congressman Joey, kang governor pa siya, nin parang passes, adumang ka sa lodging house. Adumang ka, pero registrado dapat so nakangaran duman, iyon malaog. Talagan man na magibok ka dyan ng conjugal room sa evacuation center. Nan pagluwas din do, paparak pagkakabo! Mabuhay! Tapos opreseran ka ng bulalo, ng pabakusog pagluwas mo duman sa conjugal room. Kahit to'y guning araw ka na ideya na tawan mo ng conjugal stab, agduman ka sa lodging house na parang may renta yata yun or what. Sindaan nag-areglar kang kaito. So araw ka na sistema. Pagkatapos,
Yung psychosocial care, pag inabot yan dyan ng buryo, nako, igo ka ito ni mga pasinisine ang pagkabanggi dyan. Igo ni mga pasinisine. Igo pa nga na ito ning ginibo, livelihood component. Diyan sa mga evacuation centers, nag-identify dyan, o kaya nag-o-ofrecer sa mga manlain-lain na ahensyas, particular yung TESDA yata yun or yung DOLE, nagkukondusir sinda ning skills training tabi Chief Tech. Namalay mo, igwanin mga persona dyan na ang abilidad, pareho kan sa mo yung Chief Tech digdi, pag-abot sa telekomunikasyon. Di ba? Makuha nito, ma-enhance ito, and pagkatapos ka na kasiributan na ini, pwede na siyang maghanap buhay. O training dyan, kung mag-abot aning 45 días na evacuation dyan, na ang durasyon ka ng evacuation, makakatapos ka ng sarong kurso. Di ba? Or igwanin, pwedeng matapos na short-term course, baking gabos, tailoring gabos, yan dyan. Na pwedeng matraining. So gabos yan tabi. But what is important is, iningo nang sa mga paghatod ng ayuda, ang sabi ni Congressman Joey, let's not, sabi na nga ni, data na pagdagdagan pa ang pagtios kan sa tuyang mga kaiman, lalo na kitang mga less fortunate, na most vulnerable, igwa man kita ning digdidad maski sa panahon kang kalamidad, dahil na pagparapalinyahon, itao na sa classroom mismo, so kwarto mismo, mag-device ning pasistema na igwanin tao, na paghali duman sa auto, sa truck na may darang may darang ining relief goods, na kasystematize na, duman ka sa classroom na ito, 4 na tao duman, pero itong classroom, 6 o 5 yan, kamu duman ang ma-distribute. Dahil napagpaduman sa mga pila-pila pa na para bang mga refugee coming from other countries na yaon dyan sa mga refugee center, ano? Ay, nako. So, tama yan. Piga sasabi ni Congressman Joey. Ano po? Babarita mo na si Angel, alas 10, dispes may mga hanap buhay pa kita. Sa 6 na buwan, maraming pwede magbago. Pwedeng ikasal, o maging single. Pwedeng maging konsentidor, o maging swabe. Tulad ng Ginto Barrel Aged Gin. Pinatagal sa oak barrels para lumabas ang swabing sarap nito. Ibang Ginto, Ginto. Drink responsibly. Ginto Barrel Aged Gin. Ibang Ginto. Maraming love na moments sa trabaho? May igi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, diba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, going shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga awit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampiyon sa urugmahan, karantahan, asin tarabangan, mga Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugmahan, karantahan, asin tarabangan, Season 9. Radyo Balagon ka ito. DCJB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCJB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 10:03. Hali sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras.
Ikinaugma kan Department of Foreign Affairs o DFA ang pagkakasabay kan Pilipinas sa Electronic Travel Authorization o ETA program kan Canada na magtataunin permiso sa mga Pilipino na magnegosyo o mamasyal sa nasabing nasyon. Ang mga Pilipinong may pugol na Canadian na Visitors Visa ang itinao sa kanakalihis na 10 taon o ang si Isay man na may valid na US non-immigrant visa, iyon pwede nang mag-apply para sa ETA imbes na visa kung mga ini ang mabiyahe sa paginin ere. Sa nasabing inisyatiba, masuporta sa Indo-Pacific Agenda kan Canada na may kamauotan na mapakusogon o na mapakusog ang relasyon na asin pag-invest sa people-to-people ties entry kan Canada asin Indo-Pacific region kung saan kaibahan ang Pilipinas. Sigun kay Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, sarong importanteng milestone asin reparong indikasyon ka nagkukusog na pag-aamigo asin pagtitiwala kan Canada sa Pilipinas. Pati na ang dakulang kantidad na pigtatao kaini sa Filipino community na may ambag sa diversity asin dynamism. Kadagdag pa ka na sekretaryo na piglalauman man ang nasabing bagong polisiya bako sana na magsusulong sa pagbiyahe kundi ang magbubukas man nin bagong oportunidad sa pagnenegosyo asin magbubusol nin mas halangkaw na interes para pagbiyon ang pamilya. Naglalaom si Manalo na makapagrehistro nin panibagong kabtang sa relasyon kan Canada asin Pilipinas ang nasabing polisiya. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarine Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarine Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango ang pinaka-ring bareta oras-oras sa DZGB. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon urutruhon grabe. First time enot mong namit ikwatulo sipa masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the number 1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Heto na ang solusyon. Jims 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jims 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jims 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na, kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon, headache at sneezing. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neosep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ka. Neosep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorophenamine Maleate Paracetamol is the generic name of Neosep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog Ganbanwaan, Pio Fernandez. Hops, ano lamang tabi ang Leyte? Wala si director, si sekretary nag-abot
No? Paano ka? Ka-standby si Ans, ano? Balta na kita sa tuyang programa. Di daw dumating si Director Solidum. Nako, what happened? Si Secretary Solidum kan DOST, ano? Isiyon takay, Ans. Ans, what's happening? Yes, ganda may nangyari sa iyo. Yang kita dito sa Kapitolyo Provincial na nagkakot. Ans. Master PO. Medyo kon ang location. Ang signal ta, medyo malabo. Go ahead. Bentugal lang, Sir Kayo. Pero as of now, si Secretary Solidum, ang iyaon na nag-i-t-shirt niyo si Governor Greg Stedman and si Sir Eugene Escobar kan upset o nagtatawag ng briefing. So, baka taon-taon na lang hapon or sa aga. Yan. Sige. No, ang pahayag ni Governor Lagman na. Aber, sige. Change, kailangan lang mas work increase yung ating commitment na to make lives as normal as possible for the evacuees. Alam natin that this is an abnormal time for them. Ito po, mga pamilya po ng mga farmers, etc. And we don't want them to be cooped up inside these evacuation centers na magkaroon sila ng depression or whatever. So rest assured na ma-inform po kayo ng mga innovative approaches kung saan po bibigyan sila ng mga extra trainings habang nasa loob. In Tabaco City, tuturuan na sila mag-weave ng mga baskets, ng mga slippers, etc. Para po engage sila. Ayaw po natin ng dollars dito. So sabi ko sinabi ko na rin po sa Presidente at DSWD Secretary of Extension na kung pwede. Hindi na po tayo sa goods pagbibigay. Yung mga dollars po na ganyan, kailangan na bibigyan lang emergency cash transfer habang nasa evacuation centers to make sure that the economy is still alive. Hindi natin pwedeng patayin po yung economy just because meron tayong ganitong crisis. Yes, sabi niya, I commit to help Albay in the best way possible. I have already instructed my secretaries to call you up na nangyari naman po lahat yun. And to give you commitments. Hopefully, you'll be able to visit next week. Let's see. Okay. So, nangyayari din. Kapka lang na kaputan na kung gusto niya ito yung mga evacuees. And same man gira-rise yung data, sigun kay Sir Eugene Escobar, nasa 88% completed na sa intang evacuation procedures. And ito na nga pahali na ngunyan si Governor Grex. May saro pa da siyang pagtiripon for the department heads. Pagkalo pa mga agad ni pahayag si Sir Eugene. Sige Sir daw. Eugene, parang ilahat Sir Eugene, Sir siya kay Grex. May pagtiripon. Pero basically, nangyari ko niya na pagtiripon na Sir Pio sa Blue Room and Capitol. Diit lang na briefing sa mga media. Haros same lang na evacuation procedures na to sa probinsya Albay. And nakauron naman ni Gov Grex at nagkapira mga secretaries sa national level and nabot pa the coming days mataon ni na kumbaga assistensya digdi sa tuyang lugar. Ito lang medyo dahil lang natlawos ngunya na pagkaaga so pag-abot ni Secretary Solidum. Any information na ipinaabot sa Kapitolyo kung ano ang nangyari na dahil uminabot sa talaan na oras si Secretary Solidum buda si Director Dakulkul? Roger, pigahalata so pahayag Sir Pig. Pero sabi, mapadara baka daw doon na hapon ni na Assistant Secretary siguro and baka sa agad na lang daw malawas. Siya kundi si Kuya Alman. Sige. At nagantabay man digdi. Sige. Kumpadreng Al, go ahead kumpadre. Yes, pade kasabago pag-abot ni Governor digdi sa Blue Room, conference room. Pig-announce niya na dahil makakaabot si Secretary Solidum dahil nagkay ko lang miscommunication. Ayun. Sa aga posibleng mag-abot ang Secretary. Iyo. Kaya lang may importante siyang announcement kaya pigmamod niya talagang makihampang sa media
dahil may posibilidad talaga, Pio, na itaas sa alert level 4 At iyon na yan. within the day, within this day. Posible, sabi niya, posibleng itataas natin sa alert level 4 depende sa PBOX. Kasi may mga parameters na daw talaga na talagang delikado na magkaiguan in major eruption. Plus, ayun, ma-extend so automatic, ma-extend so 6 km per man na danger zone. Magiging na 7 km sabi pa din. Yan. Pag pinagtas na ini sa alert level 4. Iyo, okay. So iyon ang pinaka-importante. Sige. Yan ang pinaka-importanting mensahe kan Governor. Okay, balik ta kay Ans. Kompleto yan. Tabi, kumpadring Al. Ans? So, yan, Sir Pio. Iyon, Ans. Naramdaman mo sa iningin ko sa imo kaso Domingo. Oo. Yun. Yung mananggan. Sabi ko sa... Yun, ini. Nakukuha ta sa mga irinom-inuman. Sa haloy na panahon. Ayaw, para pa mag-inuman ako. Sa haloy na panahon. You have to nurture it. Nganing bumulos anong impormasyon. Ayan, tama yan. Saga naman ang arabangan. Sinasabi ko. At numero 4 dahil na hapot kay Kuan. Kung yaw pa si Yudes, ano? Ayaw sa duman na naglipat si Governor Grex tapos si Sir Yudes Iyo, tama mi rating ito. Sa red room naman sindango niyan with all department heads kasi ni garo close door na ni Sir Pio. Iyo, baka in preparation naman ini sa mga posibleng mangyari sa mga maabot na oras kunya naldawa. Iyo ta so hapot ta na kung ano ang mangyayari sa government works and offices and sa private offices digdi kung ano magiging clear-cut policy kang provincial government of Albay if ever na mag level numero 4 na kita tabi Roger, pakatod Sir Pio ta abangan to kung mabakante si Sir Yudes. At least maapot na yan na concern na yan. Okay, sige. So paramihan para Sir Pio, halidigdi sa Kapitolyo Provincial, kay bahan si Kuya Allen, of course si Boy Sumobil, Ans Galero, DCGP. Salamat Ans and Al sa Kambal Report na sunudan diyan sa Kapitolyo Provincial. Tarabang-tabang na po whenever possible, and we will be on air as long as our capability has itabi para mapaabot mi sa indo ang informasyon. Sa rupang report, i-connectar ta na kay Joshua Bino. Joshua, marhay na aldaw. Please go ahead, man. Yes, maray na aldaw, Sir Pio. Maray na aldaw sa mga paraantabay. Sa initial kong dangog buda informasyon tabi, Sir Pio, gari sa aga man nagad maabot si Secretary Solidom. Pagpa-share ko naman sa P-Box ka Subago, ang taramo ninda, gari mag-iirita na ini, kasi rin digit sa Bicol, buda si Dr. Paul Alanis. Si Dr. Paul, nasa Manila maniningon yan. Ang yaon dyan sa Bayon Volcano Observatory, sa OIC, si Madam Deborah Fernandez. Nakuha mo sa numero ni Madam Deborah? Yaon, Sir, pig-forward ko na po si Ate Angel. Tanganing mga kuwan ng tatayaon sa Manila managad si Dr. Paul. And iyan tabi itaw ko sa imong tip. Pag nagdigdinan sa Secretary Solidom, abangan mo pa ang intense action na masarunod pagkatapos ka na magbisita. Yes, expected yan, Sir Pio. Kumbaga, may natulang barit ang bitbit. Anyway, Sir Pio, sa mga dagdag-tapang informasyon, importanteng marhay na igwang magayon na koordinasyon ang national government as in local government sa panahon na igwanin kadipisilan, siring sa ining abnormalidad kan Bulkan Mayon. Initabi, Sir Pio, kabtang sa naman inikan binuyan pang mensahe ni DSWD Secretary Rex Gatchalian sa pagsabi na siya mismo iyon sinugo ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Ason ko nata baga personal yung nagbisita dito sa probinsya kan nakaliis na aldaw. Sigun si Gatchalian saro sa purpose iyo ang tangadi ng mapag-adala kung ano ang mga masunod na posibleng next moves kan ahensya in kaso man diretso pa ining abnormalidad kan na bulkan. Dakol na mga concerns Sir Pio ang naipabot kan mga local chief executives, kuryente, tubig, comfort rooms at iba pang non-food items. Bagay na ini, noted gabos ni Gatchalian. As in, syempre, i-report man ini pagbalik na makihampang na ini kay Presidente Bongbong Marcos. Dahil nga dito, Sir Pio,
pasigun kigatsalyan sufisyente ang supply nin pagtakan. Asin kung maglala ang sitwasyon, kayang-kaya pa ining madagdagan kan DSWD. Kung kaya talagang mas magayon pag may koordinasyon hali sa lokal, pasisiring sa gobyerno nasyonal. Kung kaya pag-isir pa yung marireparuta, medyo pasaro-saro na ang nag-aarabot ng mga opisyal dito sa probinsya kag Albay. At least assured ang mga evacuees na igwarin man sa sarigan sa siring kaya ng sitwasyon na nag-alboroto naman ang Bulkan Mayon. Roger. Iyan man tali Sir Pio, mga dagdag tapang impormasyon na sa luwas, Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua, sa dagdag na istorya hali dyan sa luwas. Chief Tech Ramir and Tabi Chard, makisampol kan live feed niya to kan Bulkan Mayon. So mga nakaantabay-tabi sa mo sa DCGB News Online worldwide, ini po live feed dainining time-lapse tabi Chief Tech live feed yan. Yan po. Anytime na pumusngak yan, pang matik yan, live feed po yan, daining time-lapse live feed yan worldwide. So mga nag-aantabay po, yan medyo na kukuluban lang ning kuan nin Panganoron. Medyo siyay ngon yan sa tuyang mayon. Kalma ka lang diyan, magta nagaprograma ako. Pag nasa luwas na pwede na ta, buro ko na naman kita dyan sa luwas. Pero yan, may mga pag nagdigdinan si Solidom tandanin do. Yan live feed mo mi po yan ha sa Indo yan. Live feed ni po yan. Kailang medyo kuan. Medyo na kukurapahan po siya nin Panganoron. Okay, igwa kitang babasahon na Facebook post man nin sarong persona, makakuang kita nin kumbaga positive outlook out of the situation na pinaghahampang tangon niya. Sabi digdi, ini po pinag-post ni John Glenn Lee. Hindi ko inimidbid personal pero this is a public post na ipinag-share man nga ni Madam Nancy Mirando Ibo Midabillo ni Madam Nancy. Yan. Pabasahon ko ini bago kita magtapos, kaya pa man guide Sabi digdi ni John Glenn Lee sa sayang Facebook page. To all my dear friends, sagabos ko ngayang pigmimirar, mga amigo, thank you for your love and concern. Salamat nga sa indong pagkamot asin pagmakulog. Life here in Legazpi is just like normal and we are all enjoying watching Mayon show of her beauty. Yan. Salamat nga sa indong pagkamot asin pagmakulog, paghadit. Pero digdi nga sa Legazpi, almost normal. Totoo ba gatabi Chief Tech Endimar? Normal. Sabi ko nga na iba kasabago, we're not new to this. We enjoy watching Mayon show off her beauty. Yan. You should come here and see this rare event. Open parenthesis, rare enough that it happens every 3 to 5 years, close parenthesis. Do not get the news negatively. On the other hand, magayon ining pag-isip-isipon. Do not get the news negatively. Legazpi is a safe spot to enjoy the view of the eruption or continue to hold your events. Ama ba igwa kita digdinin mga safe viewing spots. In fact, kaitong naihapot ko ini ki Yudes na Escobar, yung sa tuya dyan na enkargado, nagpapadalagan ko yan kan sa operations kan APSEMO, pwede yan, disaster tourism. Igwa kita din mga safe na lugar. Although, suabo, talagang maski sisay, aabutong kaan, depende sa kwan kan paros. Okay. And kaito nga ni, kung rumdum ko, kaitong governor si Kong Joey ngunyan, saruan sa pico promoter niya yung disaster tourism. Yan. Only the residents within 6 km permanent danger zone from the crater po ang mga kailangan na i-evacuate, sabi ni John Lee. Legazpi City Center is 12 to 15 km southern part away. 12 dato 12 sa 15 kilometros pasiring sa sur na porsyon ang Legazpi hali duman sa crater kan Bulkan Mayon. Since general wind direction is either west of east, we experience almost zero as fall. Yan.
So direction Camparos nga ya, since bako mapasiring digdi, almost zero asphalt nga ya sa Legazpi. Yan. Commercial flights and bus going to Legazpi vice versa is normal po. Tama ba gano? Please come to see this rare event. Tama ba ni? On one side of the story, tama ining pinagasabi niya. And sabi na nga niya to baga, we are not new sa arog kaining sitwasyon. Hilinga, dahil na ba ganing masyadong karamas-kamas Chief Tech Ramirano, pag sabing iba, korpak, easy na. Yan. Ang abangan na lang, so mga post na naman kan sa Facebook, mga norin, hindi kaya sa mo nang narisibe, o nang yeso kan tinabasan ngayon. So, drayuda, sus Mariosep naman. Yan. Life is normal hill sa muya tabi. So, mga nag-antabay dyan worldwide, normal po kami dito. And we are not new. Bako kami bago sa araw kaning sitwasyon. You should come here. Taigwanin mga protocol man na dapat sunodon. At tanganing maging safe an sa indong pagpasiring madigdiing kaso na muyahan nindo na magpasyar digdi sa Legazpi. And our government hierarchy is in control. Sabi man ni Governor Greg Salagman, we are in complete control and above the situation kan supremerong briefing dyan sa Kapitolyo Provincial. Pinahayag man niya ni Governor Greg Salagman. All the government agencies concerned. And we are, kitang mga Legazpeño Albayan, is on top of the situation. Di na bago sa atin, ha. Minatangad-tagad na sa naba kita paminsan Chief Tech Ramirano. Chart, minatangad-tagad na sa paminsan. Musta na si Mayon? Yun na. Yun na bagat sabi. Salamat po kan sa indong paginanyog. Mahal na Diyos ang magbantay. Asin masunod tulo si News Director Mardela. Ako man po si P. Fernandez. Salamat and God bless us all.